Tin dies síntomanan ku ta karakterisá aktuashon di un espíritu malu na bida di un persona. Promé síntoma, dolornan di kabes konstantemente. Hopi hende na mundu ta padesé di e dolornan aki mas ku nan ta bou di tratamentu òf bebiendo remedi, e dolornan no ta kita, impidiendo e persona tin un bida normal. Di dos síntoma, miedu. Miedu ta un sentimiento di alerta dilanti di algun kos malu, mas ku esaki ta real òf mental. I hopi ku a wòrdu dominá pa e sentimientonan aki, nan ta imaginá asta loke no ta eksistí i dor di esaki nan ta biba un bida di teror. Nan no por hasi nada pasobra semper nan tin e miedu ku kos malu so ta bai sosodé. Pa motibu di miedu hopi hende no ta progresá na su trabou i te asta na su bida sentimental. Di tres síntoma, depreshon. Enfermedat spiritual. E ta wòrdu karakterisá pa un tristesa, spiritu abatí, pèrdida di kòntròl emoshonal. Depreshon ta wòrdu konsiderá komo e enfermedat di siglo bintiun i pa tal motibu hopi hende ta pèrdè nan bida. Depreshon mayoria bes ta wòrdu provoká dor di un desepshon sentimental, un frakaso profeshonal, problema familiar òf e pèrdida di un ser kerí. Depreshon ta un di e prinsipal armanan ku Satanas ta pone e personanan mata nan kurpa. Di kuater símtoma, atake o baimentu flou. Mareonan konstante ku ta pone e persona pèrdè konosimentu ku dòkter no por komprondé atakenan asina fuerte ku te asta por provoká heridanan na e persona. Te awe No tin kura pa esaki i solamente por wòrdu aliviá pa medio di remedinan. Tur e síntomanan aki ta wòrdu provoká pa spiritunan malu. Beibel ta laga sa bon kla esaki dor di vários ehèmpel. Di sinku síntoma, vishon di sombranan o oudishon di bosnan. E vishonnan aki semper ta di kosnan mahos. Hopi ta esnan ku ta mira sombra o kara sin forma, i den algun kaso tin esunnan ku ta mira e kara di un difuntu. Nan ta skucha kos na kas òf algun persona ku ta bisa su nòmber. Hopi no ta komprendé e real i berdadero rason di e kos malu aki. Di seis símtoma. Bisio òf adikshon. E problema aki ta wòrdu konsiderá spiritual ora e ta dominá e persona poniendo-e dependiente di dje. Hopi ta sinti un forsa sobrenatural ku ta hib'ele desesperadamente konsumí dósis asina haltu ku por pone na pèrdè famia, trabou, salud i asta e propio bida mes. Nan no tin forsa pa lag'é bisio o adikshon aki. Awendia, bisio ta un otro arma importante na man di diabel pa destruí famia i ku por pasa di generashon pa generashon. Di shete símtoma, enfermedatnan ku dòkter no ta sa e motibu. Mas ku dòkter a purba hopi kos i e avanse kontinuo di teknologia, Tin sierto enfermedadnan ku nan no por saka afó kiko e persona tin. Spiritunan malu nan a yega asina leu ku nan ta tormentá e personanan ku dolornan òf malesa ku te asta e persona ta haña obligá di bende tur su kosnan buskando solushon pa e problema ei. Di ocho símtoma, Deseo di mata kurpa. Hopi hende, pa motibu di e tantísimo problemanan ku nan tin, nan no tin forsa pa superá nan. Nan ta kaba matando nan kurpa. Organisashon Mundial di Salud a bisa ku na aña 2010 mas ku dos miyon di hende a muri pa motibu di e deseo aki. Esaki ta un di e tres promé kousa di morto entre hende di diesinku aña pa 44. Di nuebe síntoma, insomnio. Esaki ta wòrdu konsiderá un trastorno, di manera ku esun ku tine no por drumi pa periodonan largu i mas ku nan usa remedi pa drumi bon, no por drumi. un anochi kompleto i esaki ta trese komo konsekuensia kuné ku e persona no ta produsiendo na trabou, dañando su beis, loke hopi hende no sa ku e problema aki ta unu spiritual. Di dies síntoma, Nerviosismo ta un kambio di karakter repentino. Hopi hende dominá pa esaki no tin kòntròl di nan mes i esaki ta trese komo konsekuensha ku nan ta hasi daño na nan sernan kerí, sin por splika nan mes dikon nan ta komportá asina. Un hende ku nèrvio por kaba ku su relashon matrimonial sin splikashonnan i nan ta tuma desishonnan sin pensa e konsekuenshanan pa motibu di e mal spiritual aki.